Class 1 batch o rwini NC. Say good afternoon, sir. Good afternoon, say, say. Say good afternoon, sir. Say. Wish yourself. Good afternoon, sir. Hello. Nini khe, oro khe nini chara khe, chara diye nini. Rupon, Rupon Hussein. Tei juda borok bo tongo na? Borok bo kaham no tongo. Besir bhag yang bo area Pramod Nagar, Amar Nagar, yang. 10 to 15%. Nam ki, nam. Class 4 na? Onkhe ang kisa norok khe kisa thanai. Ang kisa thanang. Kisa nobar wngkha bwla. Class 4 rok. Bench, class 2 ni theke bench rok. Okay, everyone stand up and wish yourself. Good morning, sir. Kaham no tongbai jotono. Pori di kaham khe. Sir, obo khe yang khe share class tongmani, chwng just o terrace sakano hani part time, temporary class. Omo class 2, sir. Oro 42 student. Oro? 42, class 2. Ba, oro joto kwbang kha. Boys kwbang. Nwng tamo? Nini nok biyang phaisa? Sabo phaisa nwng khe? Gari rok phaio. Hwnkhe nwng tamo? UG, LG. Ang bo ridi do. Omo kota kisa jai bo. Omo iko. Iko hin kana? Iko momo. Oh. Nwng tamo? Ang se. Chwng khe Bangla rok ma poro. School hamya rok. English rok bujiya, English rok maya, nok kopal kaham. 20 jon student. Ma phiya. Nini nok bo jaga. Bangla subject bo tongo hai da? Yes, sir. Chwng Bangla no class 8 jora tonwi, ani one song. Bangla 9 mane compulsory na optional da? 9, 10 o optional tonwi, Kokborok bai optional. Tapo compulsory. Tapo compulsory. Kokborok bo tongo. Class 8 jora compulsory nai, 9, 10 o optional nai. Nini, Tamo tabuk khaijak? Tamo aphuru bo? Oh, TBC ni. TBC no komo ba? Chwng to tabuk to TBC no thangnai, TBC no. Nangnai TBC no pattern no. Tabuk class 8 jora to kuno pattern nangya, chwng tubo TBC no follow khai. TBC no follow khai. Bangla subject koita? Sini obo simi no main de. Grammar to sabo khe rijak. Grammar kisa touch khaio. Seven, eight competition tabuk market no hai da. Samjak samjak pass khna besi ya. Thik ase? Kintu karon no joto jaga no talent tongna nangnai. Pora mani pass khaima bai simi ya. Pass ni pass quality gwnang. Thik ase? Samse sabo hate lekha naithok khaiman, o competition no nangnai. Obo next year o khe khaijak pino hinwi just 8, 7, 4. Starting class. Obo 7 to 30 class. Ni ventilation, ventilation bo tongo. Bai. Ansi si, si sinaro. Sida. Nanti. First year, your turn, here is your turn. Right? Amo bai sing khaimani ba. Hoito ani proper, full proper ani arrangement kwrwi. Next to no ang kebo full arrangement khairw ang. Nokni sports item rok. Sir. Sir. As a social. Ora habri kisa. Social, habang. Ang bai dikhe dokhon de nai ya ang kuno scheme bai kono ang tubui nai. Bono bo. Jate boroni kom ya ta tongkhu. Ano ta boroni mon khe ya football thwngnani. Ball kwrwi association. Cricket thwngnani. Borok kisa mentally borokno prepare khainani sports item bai norok. Karon study material bai simi to full fledged wngya bole khoroksa borokni life o. A side o joto weak wng thang hwnkhe weakness ta tongo. Hwnkhe motamoti ni khwna tongmani hwnkhe iya. Hwnkhe How do you, what's your name? Yeah. Tell your name also. Tell your name. Norokni uniform belai naithok. Smart sijak norok. Smart. Say thank you. Say thank you. That is complimenting there. Football hamjak. Nok thanglai do tabuk. Ha? Dol khe. Buphuru chini thwngnai se. Volleyball khe kotor. Chini thwngnai. Tolo da. Catch, catch, catch. Rong de, rong de. Rong de. Rong de, rong de. Rong de, rong de. Nono rwkha do. Norok thwnglai do. Ha? Em khaji thwngdi. Thwngdi kada. Okay, come, come. Very, very, yeah. Very, yeah. Yang, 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 yang. Tai chini school o phaidi bo kaisa bini first bo good initiative nakha, school material chini school o phai phaikhe chini chwrairok belai no tongthok, upcoming school material provide khaidi. Abo simi ani school o phai bisi phainai. Teaching staff tongo 16, 16 teaching staff, non-teaching staff, 20 staff. Ang chini je Thank you, sir. Okay. Hello, hello, check. Sophie, Sophia, Sophia, the school ni principal borom gwnangno tini norokni school o phainai ang oro norokni classroom rok naikha, swrwngnai swrwngnaijwk chini chwrai chwrai rok bai malaikha, belai no kha tongthokha. Ang kha, really ang belai appreciate khaio, norok je, norok ano honor rwkha, norok ano care khaikha, paiphlaiya hambai. Jeswk uansukmani aboni se phano kwbang mankha, belai kha tongthokha. Tini student rokni borok khoroksa khoroksani mwkhang naisigwi borok bai kok saui ani je feelings, ang je uansugwi phaimani se teibo kwbang mankha. Tei structure naikha school ni accommodation is very good, but kisa norokni funding ni bagwi horo norok muchung phano full borokno satisfied khaimaya ba borokno norok accommodation provide khaimaya wngwi tongo ang sio. Tini belai kheno chwrairokbo kaham, student rok kha kaham, norok belai kaham rwng, kaham education o jaga good quality, high quality khe education norok o jaga manwi tongna ang kha khao. Tai belai no hambai oro je teachers rokno tei joto norokni official staff rokno tini ang nukha belai no kaham. In further, in future norok teibo kaham wngthung, teibo kotor wngthung o school, ang aboni bagwi ang chubanai, ang help khainai. Tai ang thaisingo bo saka principal no sports material chini chwrairokni bagwi, chwrai bwsarokni bagwi je KG nursery tongnai borokni belai dorkar. Because chwng je rwngo, lesson porio, boi porimani simi bai simi chwng mentally strong wngya. Pora lekha khai thangkha class 5 o, 6 o kaka, 7 aswk bai simi wngya, chwng thwng bo rwngna nango. Chwng sports bo chwng khaina nango. A jaga chwng physically chini bwsak bai mentally khe chwng fit tongnani bagwi chwng thwngna rokbo nango. So abono saka thwngnani matter o jate football wngthung, volleyball wngthung, in any item jate weakness ta wngthung je o school o chwrairok mayani bagwi, kwrwini bagwi borok o sports o borok belai weak. Abono ang nainai, ang kok rwo, bwskangni salo, tini ta ang prepare wngya, ang saibo maya kho fully ang o visit khaijakya ba tini first time visit khainai ang nukha. Je je bwskango norokni weakness tongo, ang bwskang salo kok rwo, ang phainai teibo fulfill khainai. Jate norokni structure, norokni school ni student rok, borok encourage wngthung, borok thwngnani bagwi borokni bwkhao o je lub, Thwngna muchungmani porani sate sate abo borokni bwkhao ma danai. Jate borok physically, mentally ekdom prepare wngwi nai future borokni kaham wngwi manani moto. Tai abo simi ya ang teibo norokno ang sanai sports item tongo, musical item tongo, joto dikno borokno provide khainani bagwi norok chaitokdi. Jate borok teibo strong wngwi achainani wngthung, strong wngwi borokni future no borok swnamna wngthung. Ang obo kok norokno ang kwcharna muchungo. Tai ang bar bar o kok sao, ang next to ang norokni je sports material rok jate kunu obab wngya tei ang chaitoknai. Ani bektigoto rang bai, ani office ni rang bai chubai maya phano ani bektigoto rang bai phano ang norokno ang chubanai. Ang bohut bosor dhori no ang obo hai muchungwi tongo je kaisa kaisa school rogo thangwi je jaga chini borokni bagwi aswk benefit rwi tongo o school rok. English education no chwngno teibo develop khai tongo. Amo hai jagao thangwi ni chwng chubana muchung kintu ang o sep sap manya. Tini ang khoroksa zonal ni chairman wngmani yagulo ang tini o sep mankha je ang thangwi nai kaisa mari phano ang chubai mankha. Tini ang kobokjakha kisa chwngno nangwi tongkha aro phaigra de hinwi mani. Ang belai khusi wngkha abo khwnai nai. Are ano bo tabuk sanai tongo, ang bo thangwi nai chubanai, ang bo kisa le chubachu rwi manai, develop wngthini, khoroksa borokni hamkrai wngthini, omo hai uansugwi kha belai tongthokha, aboni bagwi ang tini phai sobaikha. Tai ang tini ang prepare de ang agini saka, ang to visit bo khaijakya ba tini ang nukha. Jodi no tumungno bwskango jodi teibo norokni requirement tongo, norokni obab wngwi tongkha hwnkhe ang abo surely ang fulfill khainai, ang kok rwi kalango. Tai next time ang jephuru norokni jora wngkha aphuru ang phaiya ang principal bai ang salaini kok, norok ano sahordi, ani local o je chini social worker rok tongo, borokno norok sahordi, norok any problem, development ni lama ni wngthung, norokni school ni, road ni, jeni any problem norok mankha hwnkhe chwngno sahordi, chwng 100% tiyar tongo norokno help khainani bagwi. Belai kheno kha tongthokha tini ani logi o norokni school o visit khai tini eba chubalainani hwnwi kha uansuklai kwbangma chini social worker rok phai sokphaikha oro. Oro chini oro chini Pramod Nagar sub zone ni chairman, borok bo nwng chairman Ranjit Debbarma phai sokphaikha khwnawi je tini oro baklaini pho hwnwi belai initiative kaham. Obo jotono thanglaina nango, jotono silaina nango. Through social media, Facebook, YouTube twibo nukna wngthung je omo hai kaisa kaisa school chini Tiprasa bosongni omo hai kwchar maja rogo, omo hai remote area rogo wngkha khe jotono je mantwi muchungmani tongkhe kha chubana wngthung. Obo ang kok kwcharo. Karon tini ani nugwi nai tei khoroksa bo chubathung, bo sithung je i kubuino chwng chini next generation no kubuino borokno talent gwnang, borokni future no bright khaina hwnkha khe omo hai kheno ma chubalainai khoroksa khoroksa khe. Tini teibo ano oro chini social activists oroni Hirapur bisini je tongnai rok borok phai sopaijak, oro yang chini Sikla Bodolni chini Pratap song phai sopaijak, chini senior kok social activist kwbangma bisi romwi borok dophani bagwi, hani bagwi borok ongkhorwi kok khorang tisai tongnai borok phai sopaijak, borok gwnang Akhil Debbarma tongo, borok gwnang Ramanando song tongo. Chini oro je teibo warriors rok chini borok gwnang Kirit song tongo, borok gwnang Jagdish song tongo, borokni saktharmung bai tini oro jotono phainai o je chwng kisa misa je manmani twi football tubukha, kisa bat tubukha, kisa hinkhe racket rok tubukha, hai phano ang aswk to uansukya tini phai nugwi nai tongthokha ang teibo je tabo fulfill khai tubjakle hinwi ang kisa miss khaio. Tini ang aboni bagwi sao next time ang nono kok rwkha. Teibo ang nokni khano supungnani bagwi chaitoknai, tai chini rwng swrwngnai chini student rok norok bo kaham khe poridi, ekdom norokni future kaham khe norok abo khaidi. Tamo hwnba thaisingo ang kaisa class o saikhe phikha, porimani pass khaima bai simi ya tabuk dino competition wngo do. Sabni se sabo dress kaham khe chumui man, sabni se sabo kwchwng khe phaiman, abo norok competition joto jagano porima jaga bo hai wngnai. Sabni hate lekha handwriting jotoni kaham, sabni handwriting jotoni sile naithok, sabo jotoni sile kwbang kok kaham khe pori phikha, omo kaisa quality do. O quality no bo norok competition khe ma porinai. Thik da, thik da sala. Kebo kaham khe yasku rai phikha nogo, kebo khe yasku moila. Hingkha khe ah jaga tamo nai bo fail, competition o pass wngliya. So, omtwi rokno bo norok naidi do, jotono tei kaham khe poridi, borok kaham wngdi, kebo bai kebo ta walai laidi, jotono pal baksa khlainai, bwskangni thinang norokni future kaham wngnani bagwi kaham khe pori thangdi. Fail rok ta wngdi, poriya rok ta wngdi. Do, Hingke nogo buma bupha, ama babu, borokni kok bo khwnadi do. Je samani, poridi hingke poridi, thusidi hingke thusidi, school o thangnani bagwi tiyar wngsidi hingke wngsidi, kok khwnaya ta wngdi. Bujikha? Haino hai taisa phuru phaiphirano, hingke jara chwlarok boys, nong bagwi football tubukha, football, chwrai hingkha khe nwng football chikon thwngdi, kisa kotor hingke football kotorno thwngdi. Cricket thwngna muchungo hingke cricket thwngdi, hingke girls rokni bagwi, bwrwi rok norokni bagwi hingkha khe racket tubukha, tobo hai phano next time o tam tubui man norokni tam requirement, norokni principal rokno, norokni teacher rokno sadi, chwng omtwi thwngna muchungo, hai khaina muchungo, aphuru ang nainai ano do. To belai belai kheno hambai principal no, tini omo hai khe chwngno sep rwmani bagwi, dophani samung khainani chwngno jora rwmani bagwi, chwngno poito chamani bagwi, ringmani bagwi belai belai kheno hambai. Tai oro ani joto chini social worker rokno bo hambai, omo hai khe initiative nahalaimani bagwi oro phainai chwng chubalaikha. Tai media rokno bo belai belai khe hambai, omo hai rokno, omo hai samung rokno chwng focus khaina nango, chwng omo hai rokno chwng highlight khaina nango. Tamo hwnwi tini o Hirapur area o, o je school, borok kwbangma area no cover khai tongo. Je high quality education, English medium ni English porinani, omo haino borok pisari tongo o jaga, student coverage wi tongo, bono bo hambai paiphlaiya. Omo haino Tripura hasteo kwbangma jaga tongo. Borokno bo chwng mankha khe aroni area ni borok omo hai kheno ma chubalainai. So aswkno hambai haino hai tinini o kisisa kok samani ani ang orono mwthakha, jotono haino hai hambai rwinai ani hamjakma yapharwi ani kok samani orono kisa pairwkha. Khulumbaikha, thank you.